الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من سار على نهجه وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli, manga milya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hitukbal sin kitaniyu in sataud-taud pupudjihan iban sin sasanglitan pa Mahasuchi Allah. Ha sabab, yanugharaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha manga salingkat-lingkat umbang payaw, damikkiyan dayn ha manga salingkat-lingkat pikilan, piyaawn sin Allahu Ta'ala ha biya' katu' manusiya'. Damikkiyan, manga milya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga mapatut hikapagsarang-sukul natu' pa Mahasuchi Allah, dihilan kitaniyu ni'mat niya, biyusan kita ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' in manga ni'mat ini napakay ta pa kabayaan sin Allah, wala' ta napahil-pahil ha parkala' wayruun puspa idda niya. Sabab in kabuhi', in kabata', in kakusug, iban sin pangalta', iban sin unu-unu na ni'mat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipangasubu yan kaymu ha adlaw akhirat. Na bang ini wala' napakay ha kabayaan sin Allah, tantu daggu' dakula', bima'na mahinang hipangasubu hambuuk ipun sin manga ni'mat wala' niya napakay pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan manga milya sin Allah, dayn ha manga hikapagsarang-sukul natu' pa Mahasuchi Allah, dihilan kitaniyu tawpik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakapaawn sin barnamij ini. Bima'na barnamij mangdarahi pa manusiya', labi-luba' na ha hula' sin kita, Sambuwanga Sibugay, mawn pa kasawahan, mawn pa pag-agama. Di ha ini landu' in pagsarang-sukul natu' pa Mahasuchi Allah, iban sin pagsarang-sukul pa manga kataw-taymanghuran sin kitaniyu. Amu in dimihil fikra, ha tungud sin Sambuwanga Sibugay Da'wah, ha panguhanan sin doktor natu', Sheikh Doktor Darussalam hafidhahullah, iban sin kaibanan na sin manga nag-support ha fikra ini. Biya' kanda Sheikh Walid, yan kamu timataynghug Sheikh, iban hi Sheikh Abdullah Torosa, Sheikh Omar Torosa, iban sin marugaing na. Iban sin sasuku, amu in timataynghug sin programa sa da'wah Sambuwanga Sibugay. Di ha ini amu in panagnaan, hati ku kami nakauna. Iya, dihilan schedule, ha tungud sin pagmuhadara. Minsan da kuman in kaunan niya hawpu-hawpu, atawa kan patumtum, maniyu'-tiyu', labi-luba' na hangin hawabaran sin kami. Na in kami ini napun, pini' sin manga kamagulangan sin kitaniyu, kapaguwahanan sin doktor natu' kalasahan, Doktor Darussalam, bima'na in katan sa ku ha guwa' hula', dihilan sila schedule, amu in mamichara, maniyu'-tiyu' patumtum, hikapagda'wah, atawa kan hikapag-inut-inut, mabuhi' in da'wah sin kitaniyu, ha hula' Sambuwanga, sari sa, awn na asal in da'wah hula' Sambuwanga Sibugay. Sumagawa', in yari dayn ha manga pikra sin kamagulangan sin kitaniyu, landu' in dayaw niya. Ha? Landu' tuud in dayaw niya. So, di ha ini manga milya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in topic, mawdu', kiyarihil kamu sin doktor sin kitaniyu, iban sin kaibanan nagpaawn sin programa, Sambuwanga Sibugay Da'wah, laung niya in hipabichara, ha tungud sin pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin unu in hakikat kasampurnaan sin pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masha Allah. Dayn ha manga salingkat-lingkat topic, subay daran bibichara sin kitaniyu nagdada'wa ha hula' Sambuwanga Sibugay, parihalan sin pagtawhid. Amu ini. Labi-luba' na, subay ini daran mabichara, panagnaan mabichara sin kitaniyu, ha hula' sin kitaniyu kalasahan, sabab in hula' sin kitaniyu bukun na kita awam, awn duun manga parkala' di' tuud kaiwasan laung sin bahasa, awn in parkala' pagshirik, awn parkala' ginis-ginis na, amu in makaajaib ha pakaradjaan sin agama, damikkiyan yaun nag-intishar in parkala' kabid'ahan, iban sin manga parkala' khurapat, iban sin marugaing na. Na di ha ini manga milya sin Allah. In mabichara sin kitaniyu ha adlaw ini, mangayu' kitaniyu muna-muna tawfik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab siya in labi magdihil tawfik ha ipun niya. Damikkiyan, mangayu' kitaniyu ilaw dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan hidayat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan in kawman sin kitaniyu, in hula' sin kitaniyu Sambuwanga Sibugay, mahinang sababan lumanyut duun in agama sambil pa dugaing hula', pakahula'-hulaan. Muna-muna manga milya sin Allah, in parkala' pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga pakaradjaan hiyalgaan, dayn ha manga pakaradjaan subay dihilan kainagun sin tiyap-tiyap ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mabuhi' duun katu' in panawhid natu' pa Mahasuchi Allah. Sababan sin pagtawhid, matarbilang kaw dayn ha manga tau nagdara sin kakuyagan ha adlaw qiyamah. Ha sababan sin panawhid mu pa Allah, tarbilang kaw dayn ha manga manusiya' nakahinang sin hinang landu' tuud kasusuban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in kita piyapanjari sin Allah, Mahasuchi Allah, bukun karna' piyapanjari kita sin Allah magbuwang saraw di ha dunya, mangaun-kaun atawa kan minum, amuin biya' saparati binatang yaun, kumaun matug, ha wayruun na maksud kapapanjari katu' sin Allah. Piyapanjari kaw ya kaw taymanghud ku Muslim sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha maksud tumawhid, ha supaya mag-ibadat kaw ha karna' sin Allah, mag-ibadat kaw ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini, sumud kita pa pangadjian sin kitaniyu, bang unu in pagtawagun pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababan in pagtawhid, manga amilya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga hinang hikasannyang sin manusiya', panagnaan tarika, atawa kan labayan, hikadawhat mu sin kasannyangan dunya dagpak pa adlaw akhirat. Laung hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, nawapat ha tahun 728 Hijriya, nasabbut niya ha kitab niya Majmu' al-Fatawa, laung niya, أهل السعادة هم أهل التوحيد. In manga sila tau laung niya nagdara sin kakuyagan, maana tau wayruun susahun niya ha susungun sin siya, amuna in manga sila tau nanununggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So amu ini, in tibayhuan sin pangadjian ta bihaun parkala' pagtawhid. In hinang pagtawhid, panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha pag-ibadat, mula-mula. Tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala ha pag-ibadat matun kaniya. Hikaruwa niya tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in nagpapanjari, siya in nagririzki, siya in nag-aayuput. Ni maana in tagkawasa sin katan alam, damikkiyan tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kangan-nganan niya iban sin kasipat-sipatan niya. Insya Allah, bissarahun natu' bang unu in kaniyuknukan, atawa kan kasampurnaan sin pagtawagun panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini, in parkala' panunggal, pagtunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, panawhid pa Tuhan natu' Rabbul Alamin, dayn ha manga hinang landu' tuud kababayaan sin Allahu Ta'ala. Nasabbut pa hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ha kitab niya Al-Istiqamah, dayn ha manga musannafat niya salingkat-lingkat, ha tungud sin ha aqida, damikkiyan laung sin kaibanan, dayn ha manga musannafat hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na mamandu'i, magguti, papangadjian, ha tungud sin agama sin kitaniyu. Nasabbut niya ha kitab niya Al-Istiqamah, laung hi Shaykhul Islam, لا شيء أحب إلى الله من التوحيد، ولا شيء أبغض إليه من الشرك. Laung hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wayruun na laung niya unu-unu parakala' labi kasusuban sin Allah, amuna in pag-ibadat yaun duun in panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wayruun in lawan niya, sabab in panunggali pa Allah, in lawan niya amuna in pagsakutu, pagshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in hinang landu' tuud isab kaaastulan, karurugalan sin Mahasuchi Allah, amuna in pagsakutu pa Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ha ini manga amilya sin Allah, in parkala' panunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagtawhid pa Mahasuchi Allah, mahinang hikapangukabi sin katan karayawan. Sabab sin awn in ikaw muwahhid pa Allah, nanununggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan ibadat mu siwi'-siwi' iban sin dakula', manahut iban sin maaslag, hipaglanggal mu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababan sin pagtawhid mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini ummat al-Islam, tumtumun sin aku iban sin kamu, in panawhid natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in dihilan kainagun sin manga karasulan. In pagtawhid, amuna in pakaradjaan, panagnaan da'wa sin manga sila pangabi-ngabi, sin manga sila karasulan, iban sin kanabihan, pa tiyap-tiyap kawman piyara sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ha ini kumawa' kita dalil, sabab wayruun dayn ha manga piyara sin Allahu Ta'ala rasul pa kawman, in panagnaan panawag-tawag niya ha kawman niya, panaabbiti niya ha kawman niya, in mission niya panagnaan, amuna pa parkala' pagtawhid. Di ha ini ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratun Nahl, ayat hika-36, ha parman sin Allah, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, sabunnal tuud laung sin Allahu Ta'ala, بعثنا أي أرسلنا. Bakas nakapara kami laung sin Allah, tiya'kid sin Allahu Ta'ala in bichara niya. Sabab sin lam iban sin qad, nag-agad in karuwa. Maana, tiyantu sin Allahu Ta'ala, bakas siya nakapara manga karasulan, ha tiyap-tiyap ummat, in kaawnan sin manga ummat yaun, maksud sin Allah, nagpara ha manga karasulan pa tiyap-tiyap kawman nila, أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Maana, in panagnaan priority sin manga sila karasulan piyara sin Allah, pa kawman nila, amuna in paparkala' pagtawhid, sumumba pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha katunggal niya, iban lumayu' dayn ha pag-ibadat ha marugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini in kalimat أن اعبدوا الله laung sin manga sila ahlut tafsir, iban sin panday ha ilmu' nahu, ha tungud sin, ha lawm sin Qur'an, laung niya in أن duun أن tafsiriyah. Bima'na, piyatarrang sin Allah, in hadap sin Allah nagpara, nagpaturun nabi atawa kan rasul pa tiyap-tiyap kawman, mana abbiti pa pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da di ha ini manga mulia sin Allah, in panagnaan hinang piyatindug, piyaawn sin manga sila kanabihan, ha tiyap-tiyap kawman nila, na naabbit sila pa pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' in kaawnan sin natija, bima'na, di ha ini bidda'-bidda' na in mawqif sin kawman. Awn dayn kanila miyagad, awn dayn kanila wayruun miyagad. Hangkan da laung sin Allahu Ta'ala, فمنهم من هدى الله, in tiyap-tiyap na nangahagad, timainghug, timayma' sin panaabbit sin rasul, karasulan kanila, ha pagtawhid iban lumayu' dayn ha manga parkala', pag-ibadat marugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidayatan sin Allah. ومنهم من حقت عليه الضلالة. Awn isab dayn kanila, miyatay na sadja ha lawm sin kakufuran. Miyatay na sadja ha lawm sin kalaungan. Kitaa ba in hula' sin kitaniyu, na hati ku mataud da isab magdada'wa. Mataud da isab in mangabi-ngabi. Sumagawa', asal na sadja mahinang na ini in kita nagdada'wa, labi luba' na pa parkala' panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' tuud ini kaiwasan, di' tuud kaligtasan sin manusiya', awn na sadja in sumulang kaniya. Biya' da sin manga sila karasulan, amuna ini sunnat sin pagda'wa sin kitaniyu. Sumagawa', in yan, asal na sadja in tiyap-tiyap nagdada'wa, makabak siya awn magad kaniya, awn manayma' sin da'wa niya, awn isab di' manayma' sin panawag-tawag niya. Di ha ini manga mulia sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbut sin kita in kainagun sin manga sila karasulan. Iban sin kanabihan ha kawman nila, panagnaan hinang piyanawag-tawag nila ha kawman nila, pa parkala' pagtawhid. Damikkiyan manga mulia sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ikaw anak apu' Adam, piyapanjari kaw sin Allah, di ha babaw sin gumi, ha supaya manawhid pa Allah. Damikkiyan, in pagtawhid, tumtumun sin aku iban sin kamu. Amuna ini in panagnaan kapatut sin aku, iban sin kamu, in katan kitaniyu ipun sin Allah, kapatut sin Tuhan natu' Rabbul Alamin mari katu'. Subay ta hikatunay pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabayta' hadith hi Muadh bin Jabal, kariwayat Imam Bukhari, sabi iban sin marugaing dayn kaniya, magririwayat sin hadith, laung sin, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu iyasubu niya hi Muadh bin Jabal, in agi niya kan Muadh bin Jabal, يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ Laung niya, Muadh, kaingatan mu ka bang unu in kapatut sin Mahasuchi Allah mawn pa ipun niya? Na di ha ini in kaawnan sin manga sahabat, bang in parkala' yaun, wayruun ma'lumat nila, bang in parkala' yaun, wayruun hikajawab nila, di' sila mag-us-us laung niya, huun, sabab in kaawnan sin manga sahabat, landu' tuud in kainagun nila pa Nabi sallallahu alayhi wasallam hangtud sin pakaradjaan di' nila kaingatan. Bima'na, in jajawaban hi Muadh bin Jabal, laung niya, الله ورسوله أعلم. Tuput in Allah iban sin Rasul niya makaingat. Mani dayn ha manga mawqif sin manga sila sahabat. Ha waktu buhi' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' sila mag-us-us magtuy jumawab. Na di ha ini, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu niya asubu hi Muadh bin Jabal, ha tungud sin kapatut sin Allah pa ha ipun niya, siyambungan da magbalik sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in pangasubu niya kan Muadh bin Jabal, laung niya in kapatut sin Allah, فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Ay in pagtawhid manga mulia sin Allah, siya in panagnaan kapatut sin Allahu Ta'ala duun ha ipun niya. Ha wayruun unu-unu kapatut, Siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, kapatut sin Mahasuchi Allah mari katu', muna-muna amu in pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini, bunnal tuud laung niya in kapatut sin Allah, in agihi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kan Muadh, in kapatut sin Allah pa ipun niya, amuna in sumbahun in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha di' siya magsakutu hangsulag unu-unu. Dayn ha sabab niyan manga amilya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtumun sin aku, iban sin kamu, in pagtawhid, awn kasampurnaan niya. Sumud kita ha kasampurnaan sin panawhid natu' pa Mahasuchi Allah. Pagga nasabbut sin kita, in manga tibayhuan sin panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' ta na yadtu mahambuk-hambuk, nasabbut sin kita, bihaun, kawaun natu' in maniyu'-tiyu' waktu, makalilay ha parkala' kasampurnaan sin pagtawhid, panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagtawhid pa Allah, dayn ha manga hakikat niya, mismu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyaksian niya in ginhawa-baran niya, ha tungud sin wayruun Tuhan pagtag-ipunan, pag-ibadatan, sasanglaan sin unu-unu na ibadat, mahinang sin kita ipun, sibu' ra nakatatampal iban sin nakatatapuk, manahut iban sin maaslag, tuput tunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kami wala' nahirap ha Suratu Ali Imran, ayat hika-18, siyaksian sin Allahu Ta'ala, bunnal tuud, wayruun Tuhan tuput tunggal siya, damikkiyan siyaksian sin manga kamalaikatan, siyaksian sin manga sila taud nagdara sin ilmu', nagdara sin panghati, agama Islam, in wayruun mapatut pagtag-ipunan sumbahun tuput in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parman sin Allah, شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. إلى آخر الآية. Di ha ini manga amilya sin Allah, nasabbut hi Shaykhul Islam Ath-Thani, hi Ibnul Qayyim rahimahullah, ha kitab niya Madarijus Salikin, laung niya, فتضمنت هذه الآية الكريمة, ha tungud sin ayat man شهد الله أنه لا إله إلا الله. In agi niya laung niya in ayat ini, natibuuk duun kaniya in pangisbati. Mana فتضمنت هذه الآية الكريمة إثبات حقيقة التوحيد. Laung niya nalangkum sin ayat ini in manga pakaradjaan pangisbati sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kasampurna' sin pagtawhid tudju kaniya, ay in pag-ibadat sin kitaniyu, in pagtawhid, amuna in pagtawhid pag-ibadat, tawhidul qasdu wal irada wat talab, amuna in tawhidul uluhiyah, tuput tunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab awn dayn ha manga iddiya sin manga sila ba'dul ulama, sin manga mutakallimin, ha tungud laung niya, mamarahi na masampurna' in pagtawhid sin manusiya', bang niya napatunggal in Allahu Ta'ala siya in nagririzki', siya in nag-aayuput, siya in nagbabaya', nagkukontrol. Di ha ini, in yaun di' yaun mamarahi masampurna' in panawhid sin hambuuk ipun, mamarahi parachayahun niya in Allah, tunggalun niya in Allahu Ta'ala siya in nagpapanjari. Ha tinggalan niya, taykuran niya in pag-ibadat ha karna', ha tunggal sin Allah, ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay bima'na ummat al-Islam, in hakikat sin pagtawhid, هو إفراد الله تعالى بما يختص به بالألوهية. Tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha pag-ibadatan, pagtuhan matun kaniya, ha di' na kita mangayu' pa manga kakubul-kubulan. Ha di' na kita mangayu' pa manga kabudburan, pa manga tau miyatay, pa manga kakahuy-kahuyan. Amu yaun in tibayhuan, masampurna' in panawhid sin ikaw, hambuuk ipun sin Allah, apabila tiyunggal mu in pagpangayu', pag-ibadat pa Mahasuchi Allah, dayn naman ha pagsumbay, iban sin maunu-unu na ibadat, tibayhuan sin ibadat, nakatatampal na iban sin nakatatapuk, manahut iban sin maaslag, in katan ini hisangla' ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun han, bang naparagbus sin manusiya' in panawhid niya, ha tawhidul uluhiyah, magad da duun in tawhidur rububiyyah. Magad da duun in pagtawhidul asma was sifat sin Mahasuchi Allah. Duun han manga amilya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' na sin sambat, in katan ipun sin Allah, magkainagun kita madawhat ta in hakikat sin tawhid. Nadawhat sin kita in hakikat sin tawhid, bah sababan yan, sabab sin kainagun mu naparagbus mu in kasampurnaan sin pagtawhid mu pa Allah, siyumba mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tuput tunggal siya, ha wayruun na kaw simihag, nangayu' marugaing dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiranan yan ukabun sin Allahu Ta'ala, in kalawang-lawangan sin karayawan, in kalawang-lawangan sin kakuyagan, damikkiyan in limu' sin pag-ibadat, duun ha pag-ibadat mu, sababan yan nasabbut hi Shaykhul Islam Ibn Al-Qayyim rahimahullah, laung niya in pagtawhid, فالتوحيد يفتح للعبد باب الخير والسرور واللذة والفرح والابتهاج. In pagtawhid, laung niya, in hakikat sin pagtawhid, laung sin manga sila kaulamaan, mahinang yaun sababan ukabun niya hambuuk ipun in lawang sin karayawan, in lawang sin kakuyagan, iban limu' sin pag-iman, pag-ibadat niya pa Allah, labi luba na in manga parkala' kahayangan, kahannungan sin pangatayan, kakuyagan sin kainugan sin pangatayan, duun han, hangkan da subay ini di' pahil-pahilun sin aku iban sin kamu, in pakaradjaan dayn ha manga labayan, maana wasila, madawhat ta in hakikat sin pagtawhid, muna-muna mangadji' kita, mangasubu kita ha manga kaguruhan sin kitaniyu, labi luba na in hula' natu' Sambuwangan Sibugay bihaun, maana timaud na in manga nakaguwa' hula', manga kaguruhan ha guwa' hula', hangkan da napaun in programa ini. So, diya ini manga mila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati ku, in manga patumtum yadtu, in maana mamarahi katu', mahinang sin kitaniyu pangadjian, ay in pagtawhid, dayn ha manga parkala', subay dihilan pakainagun sin kita ummat Islamiyya, di' dumayaw in ummat ini, sahingga hijjatulun nila muna in panawhid nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan in kainagun sin kita ha pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang yaun sababan hikadayaw sin pag-ibadat sin kitaniyu, di' mauppas ha adlaw qiyamah, sabab bang kaw nahiminang sin pagtawhid, ipagbak mu in tungbas niya ha adlaw qiyamah. In lawan niya, minsan biya' diin taud sin ibadat sin kita manusiya', hinang mu di ha babaw sin dunya ha waktu kaw buhi', atatkala wala' duun in panawhid mu pa Allah, liyalamuran sin manga pagsakutu barugayn dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadtu ra kaw mangayu' pa manga kubul, bang datungan kasigpitan, bang yadtu ra kaw mangayu' pa manga kabudburan, pa manga tau miyatay, pa manga kakahuy-kahuyan, dayn ha sabab niyan ibadat, minsan biya' diin taud niya, lapapasun sin parkala' pagshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da manga mila sin Allah, subay dihilan natu' pagmuhut-muhutan sin kitaniyu, matarbilang in aku iban sin kamu, dayn ha manga tau nananawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sabab niyan mura-murahan, papagbarakatun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga maniyu'-tiyu' patumtum yadtu, sarta' dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfik, bang man magsusung in da'wa sin kitaniyu ha hula' Sambuwangan Sibugay, dayn naman pa kamagulangan iban sin kamanghuran nangangadji', talibul ilm, sibu' ra ha guwa' hula', iban sin duun ha hula' sin kitaniyu ha Pilipinas, maana makapaghambuuk kitaniyu, mamuhi' sin sunnat sin manga karasulan, kanabihan, sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, manaabbiti pa pagtawhid, manaabbiti mawn pa agama, lagi' luba' na, manaabbiti pa Qur'an iban sin sunnah. Mura-murahan manga mila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamaid kami ha lapal kasi-lasa, sabab di' pa kami makapamaid, bang awn sawpama dayn ha manga nabichara sin kami, simiha ha pamandu' sin Qur'an iban sin sunnah, in yadtu dayn ha kalamahan sin kami. Labi luba' na in kami ampa na biya' masi pa nangangadji'. Damikkiyan, bang awn manga nabichara sin kami, makawa' sin kitaniyu ilaw, atawa kan pangadjian, mahinang sin kitaniyu pamintangan, atawa kan sababan yaun mahijjatul in panawhid natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu dayn ha tawfik dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahuli sasalaman ha manga kamanghuran, iban sin kamagulang sin kitaniyu ha group ini, da Sambuwangan Sibugay Da'wa, sababan yan, wa ba'du, fassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 25 minutes ka.